viya saddissaṃ viddhāya ekanāmakā pāṇinūheyya, udakāminīṃ vā asokaminiṃ vā aññatra tiriyaṃ pācittiyo. Pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunī parivāsitaṃ piṇḍapātaṃ paccāya antarāpubbe gihīsamārapācittiyo. Pana bhikkhu bhikkhuniyā tihetukiya rahorisacchikāya pācittiyaṃ ovāsavako sattiyā. Gilānena bhikkhunā eko āvasatha piṇḍo bhojitabbo, tato ce uttariṃ bhojjeyya pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samaye pācittiyaṃ. Tasmiṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo addhānāgamanasamayo navabhiyūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samaye pācittiyaṃ. Tasmiṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ pubbehi vā manthehi vā abhihaṭṭhituṃ āvareyya akkaṅkhaṇena bhikkhunā dvittipattapuram disāphāseyyo, uttaripaṭiggaṇheyya pācittiyaṃ. Dvittipattāpure paṭiggaṇhitvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṅghena bhāsitabbaṃ ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu bhūtavī pavārito anatirittaṃ khādanīyaṃ bhojanīyaṃ vā khaddeya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhūtavī pavāritaṃ anatirittena khādanīyena bhojanīyena vā abhihaṭṭhituṃ āvareyya, handa bhikkhu katvānubhojavati jānaṃ āsatanāpekkho bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ bhojanīyaṃ vā khaddeya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ bhojanīyaṃ vā khaddeya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni bhikkhu bhojanāni seyyathāpi nāma niddānena māsu pahāritaṃ māsu maṃsaṃ khīṇaṃ sattiyā.